яршкахь Ӏийна боху хьалха вай дай буй, массо а яршкахь Ӏийна боху. Уггар коьрта Ӏалашо яра церан дуй беш хилар, цӀийнан хьалха. Тоьмаш бац уьш хилар. ТӀаккха тхан дай бара, тайп-тайпана тоьмаш буй уьш вай бешахь дӀабохуш. ХӀун дора аьлча, газ яа яцара, дечкий болх. ТӀаккха дечкий бахча, хьуьнан чохь дуй тайп-тайпана акха Ӏеш, кхораш, хьайбанаш, баьллаш ма хиларий. ТӀаккха и дечка доккхучу хенахь дац, оцу къожа кӀел хьаладаьлла долу суьнтур дац, къожа. И я кхорий суьнтур. И хьа а дохьуьйтуш, дечкица цӀа вогӀуш, цӀа а вогӀуш гуьйрина дац. Иза дуй лаьтта беша дӀадугӀуш хилла. Цхьана шина шарахь цунах дуй доккха хаза дуй кхиъна дитт хуьлуш хилла, столик йолуш цхьа 7, 8 сантиметр столик йолуш. ТӀаккха и цуьнан ствол яц, иза хада а йой, иштта лакхехь. Хада а йой, цу чу чӀенгаш юхкуш хилла, и кхуьучу хенахь дуй, и дитт дац, и кхиале, тхан деда вац, и юьртачухула, кхечу ярташкахула, тезет вахча, и бӀаьрг тухуш хилар. Ӏеш, кхош, хириг дуй, шен дуй чӀенг хьаяккха. ТӀаккха дуй чӀенг тӀейогӀу хан бӀаьста, юьхьа дуй, тӀейогӀу хан тӀекхаьччу тӀехь, оцу стаге ваха воьду дуй, делахь дуй, доккха сагӀа хир дан чӀенг ло, схьа шиъ олий дуй. И, я, ял декхар долуш дара, бусулба даг долуш, дуьхьало ма ца йо, и санна долуш ма ду, хазахеташ сагӀина лору-кх и чӀенг яц. И чӀенгаш тӀейогӀу, тӀаккха цунах дуй доккха дитт. И акха Ӏеший, кхорший дуй, церан дитш дац, онда догӀмаш до, хӀинца 10 метр. Кхин лакха, лекха, инзаре даккхий дитш дац, оцу хьан дитто тонна. Ӏаж бац, тонна, кхор цхьа тонна. Кхор долуш, оцу кепара чӀогӀа дуй. Цамгарна чӀогӀа дика хуьлуш хилла, кхаьчна мел хуьлу. Цуьнан орам буй, цуьнан орама 20 метр, 30 метр бух боьдуш. Оцу бухахь долу хи дац, хӀунда аьлча хи дилла дуй, хи диллар дац, иза чӀогӀа хала хӀума хилла-кх оцу заман чохь. Цуьнан орам буй, кӀорга бахар бахьанехь, оцу бухахь долу грунтовый хиш олу цара дуй, лаьтта бухахь долу. Оцу царна тӀе кхочий, и оцу ца кхаьччий, Ӏай гулделла долу цигахь хи дац, иза чу ийзош, я Ӏеш, кхош ду, хи дилла ца веш, кхиар, цамгар дуьхьал дитш дац, инзаре чӀогӀа могуш дара, цамгарш дуьхьал са догӀучу хӀуманашна дуьхьал суна дагадогӀу, Казахстане вай цӀа даьхкинчу хенахь. Тхан деда, денана, еха цхьа дечка яц, цу чилин паста яц, чу дуста а дуттий, ДДТ, хӀинца магийна дац и дуста. И чилин паста дуй, иза оцу дечка а йоху, хьуьй лекха оцу метте дуй, тӀе и дуста дуй, и тӀедетташ. Ша йолу юьхь яц, ша юьхь дуй, шен и бос бац, цхьа серый бос бара, дуста хьожа йолу цхьа тамашийна. И шиъ дуй, бӀешар герга даьхна, дуста дац, кхераме дуй, вон дуй, рак ца гой бохуш дуй, и шиъ дуй, оццул дуй, бӀаьргаш чохь, барта чохь дуй, и дууш хилла шаьш, иштта догӀу суна. Вай махкахьа массо а ярташкахь баккхий нах цхьаболу хьалха а болий, кегий нахьа гулбой, орган тӀера хиш дац, уьш дадора татолаш дуй уьш. Массо а кертахула дӀадоху и татолаш. Таханлерчу дийнахь дац, цхьаьллиг цхьа адаман дац, и тато оьшуш а дац, долчу хенахь хӀун хилар, и латта и деш яц, хаза несан сема хилар-кх. Мел чӀогӀа хаза хилар хаьа, оцу хӀокху бен дан а дацара тато, хӀокху бен кӀорга а дацара. ХӀора шарахь дуй, чу и илла яц, хатта бац, и даьржина ма дай хи, цундела и хӀора бӀаьстенан юьхьа цӀандан дезаш хилар-кх и. Арадолу белхи бу цхьана дийнахь дуй, шаьш долу тато цӀандой. Хиш оцу юха шу тӀекхаччалц дуй, тоьуш хилар, беша дилла а хиларий. ТӀаккха цул совнаха и орган хи инзаре дарбан хи дуй, инзаре дарбане дуй хи. И вай бухахь дуьйш долу хи кира бац, и сов болуш ду. Шуна шайна хаьа, чайнка, я тӀе дуй, тӀулг буьлкъу чайнка. ТӀаккха и хи а баш дика дац, бешан дилла дуй, зераш дилла. А орган хи иза чӀогӀа дарба дара, барам боцуш дарба. ТӀаккха тахана иштта и дан адам вовшах а кхетта дуй, иштта и татолаш далаш дуй, хьан доккха дика дара хаза несан. Инзаре чӀогӀа самукъане хӀума ду беш лелаяр. БӀаьсте хаза несан дуй, заза доккхуш хенахь, и хаза хьожа етташ, музей тӀехьийзаш. Цхьа хьо дуьне шаьш дицлой хьуна, хьан корта цхьа дӀа а боьди, ду ойла йиш га боьди. Инзаре чӀогӀа хаза цӀена хӀава ду, хаза хьожа ю, зуззу деш ду, и накхара музей, и санна йолу кхин садогӀу хӀумаш ю. ТӀаккха мел чӀогӀа самукъадо, а хӀокху хенахь дац, ёлка да игрушка санна дуй, Цхьадерш цӀе хуьлу, цхьадерш божа хуьлу тоьпаш, вуьш дуй, кхечу тайпана хуьлу дуй. ЧӀогӀа самукъадолу, тӀаккха хӀинца со даккхий хилча дац, хӀинца вай дехьа тхан деда Ӏийна кертахь дуй, цо доьхна дуй, дича цхьадерш тахана а ду, кху-кху. Цигахь дуй, Ӏуьйранна санна боьдуш, и инзаре чӀогӀа озалуш дац, цхьа эшаш лоькхуш. Мел чӀогӀа хаза хуьлу, мел чӀогӀа самукъане хуьлу. Иштта цхьа чӀогӀа хаза даха йиш йолуш дара-кх вай къам, вай махкахь вайна хиъча. Вай таханлерчу дийнахь Ӏилманчаш бохуш бу Дала мукъалахь. Ӏилманчашна, дика Ӏилманчаш бу. Ха а хууш, шайн боху бовза а бевзаш. Вай дайша лелийнарг хууш. ТӀаккха и вай дайша лелийна болу хӀума иза дуй, дӀатесна дита а ца дуьтуш, и карладоккхуш, вай цу тӀехь дӀадахаш дац. Таханлерчу дийнахь массо а аьтту бара вай кхидолчу къаьмнашна хьаьжча дац, вай чӀогӀа тӀаьхьа а дисна, вай ма-хаара дуй, цӀера даьхна лелла цӀа. Постоянно тӀемаш хилла, хӀинца тӀаьхьара дуй, 90-х годашкахь ши тӀом хилла, хӀинца адам дац, таханлерчу дийнахь метта да гӀерташ, дохийна цӀенош дуй, бохийна бахам, и метта хӀотто гӀерташ, са хьаьдда лелаш ду адам тахана дуй. Делахь и тӀекхуьуш долу чкъураш дац, уьш а дикачу новкъа хьажийча дуй, иза вай дайша, наноша, бераш муха кхиош ду, гуш ма ду уьш? ХӀуъа дай сом даккха. ХӀуъа дай сом даккха. Эхь, бехк, коьрта дац, коьртаниг сом даккхар ду. И ду-кх. И нийса ма дац. Цуьнан чаккхе муха ю тӀаккха? Адамал хилийталахь. Хьайн доттагӀий дуй, ледара ма биталахь, царна тешнабехк ма белахь. Иштта хила дезаш ду и бераш кхиош. Дикачу хӀуманна тӀе хьежош. Ткъа соьмана тӀе хьежа барий, цунах дика болх хир бац цкъа а. Сом доцуш а йиш яц, но цуьнан шен а дуй кхел хила деза. Массо а хӀуманна шен кхел хила деза. ТӀаккха и хьоьхуш а таханлерчу дийнахь детский садаш хила езаш яра, уггар хьалха дас-нанас чохь кхаъ Ӏамо дезаш дара. Дела вазло дуй, шадерг оцу кегийчу хенахь воцуш ву-кх со. Кхин хӀума дан а дац аса. Делега дехар дуй сан деш долу дехар, жимма хӀокху дуьнен тӀехь вахар ву хьан Деле кхидӀа а меттахь ца вуьтуш. Оцу кегийчу нахана, тӀекхуьуш долчу чкъурашна пайдехь хилийтахь со. Нийса некъа тӀе баха царна аьтту хила, соьгара дуй пайда хилийтахь боху, иштта дуй, дог-ойла йолуш. ХӀума ду. ТӀаккха даг тӀехь цхьа хӀума ду-кх. ХӀун дича шегара диканиг дуй, дӀахьоьхур дара те оцу жимачунна? Валле. ХӀун дика болх хир бара те царна массеран даг чохь дуй? Тахана Далла хастам беш ву-кх сайн йиш хилар. Тахана оцу байташ тӀехь дуй, байташ тӀехь хуьлийла, вай бошмаш тӀехь хуьлийла, суьйнтуш дац, сарташ ю юкъе йогӀуш дуй, тахана сарташ а уьш деба а еш. Къоман, махкан дуй, уьш пайдехь хуьлуьйтуш дуй, дӀадала йиш йолуш дуй, хьабаьлла том сагӀина дӀабала йиш йолуш. Ма доккха хӀума дуй. Доккха хӀума дуй. ТӀаккха кхин ирс долуш стаг ву-кх со. Соьхь ахча, со велча, сан ахча хир дац со дисина. Бахам хир бац хьуна. Цхьа грамм дуй, цунах дуй, сагатдеш вац со. Со ирс долуш стаг ву, хӀунда аьлча тахана Дала суна дуй, сайн къоман, сайн махкан дика дан. Суна дуй хьекъал даларна, могушалла яларна, лаам баларна. Оцунна воккхавеш ву со. Ма доккха ирс ду и хьаьжча шуна. Таханлерчу дийнахь Дала кхоьллина нохчийн къам ду, Дала белла нохчийн мотт бу, Дала таханлерчу дийнахь гӀиллакхаш делла, хазалла ладогӀуш вай къоман. Хазалла ладогӀуш сибаташ делла, цхьана къоман доцу. Тахана и Дала хьаделла хӀума цуьнан пусар деш ца хилча, тӀаккха вай хӀун хила деза? Цхьаьллиг цхьа тахана хӀокху махкахь вехаш волу стаг патриот вацахь, шен къоман, шен махкан чу са диллина вацахь, иза яьсса хӀума ю-кх. Иза къоман мостагӀа ву-кх. ХӀокху махкахь дац, ваха бакъо яц цуьнан. Ни в коем случае, хӀунда аьлча цо дуй, инзаре чӀогӀа зен дийр ду-кх хӀокху махкана, къомана дуй. Терзан тӀе а диллина и хӀума дац цуьнан, цо къастош ца хилча дац, цо онда зен дийр ду-кх. ХӀинца хьажал, таханлерчу дийнахь дехар дерг ишкол ву-кх со, например. Сан дуй бӀаьнаш бераш ду сан, инзаре дукха учителаш бу сан, ас лор тӀехь болх ца бахь, къоман, махкан тешаме болх ца бахь, на самотёк дуй болх дӀа а бахийтина хӀума да, къоман хӀума цхьаъ хир дац цигахь. Мехкан хӀума цхьаъ хир дац цигахь. Сплошной тешнабехк, ямартло, зе хир ду-кх. И кхиъна долу бераш дуй, школехь кхуьуш ма дуй уьш. Уггар коьрта кхиар дуй, школехь ду, царах дуй къоман мостагӀа хир бу-кх. Чу цаьрца чу диллина дацахь дуй, къам дезаре, къоман тешаме хиларе, шен са дӀадала кийча хиларе дуй, и цуьнца даций, оцу школе араваьлча, оцу стага дуй, никогда в жизни дуй, Тхо-м накъост хир вац, и беркате хир вац, иза мостагӀа хир вац. ХӀинца тахана нохчи боху дош дац, и ала ца вуьтуш. Ца вуьту, и ахь нохчи аьлла дош ала ахь дуй, ирхъяьлла хир бу, ирхъяьллаш. Муха ю шуна? И дӀадаккха кхаьчча, нохчалла ду, и дӀадаккха кхаьчча. Онда ма дуй. Кхана, лам, бутт баьлча, шо даьлча, 10 шо даьлча, даже 10 шо ду, оцу 10 шарон расчёт йой дуй, машен эцар дац, и ахча гулдеш хиларх нах бац. ХӀинца холодильник оьцур ю, цунна гулдийр ду вай, ахча тӀаккха цӀено дан оьцур ду, тӀаккха машен эцар бу, и хила хуьлуш. Тахана, хьо тахана чуьра араваьлча, хьо суьйранна цӀа вогӀу вац ца хаьа, тешаме дац гӀуллакхаш ду, хӀунда аьлча машенаш дукха ю, инзаре, цамгарш дукха ю, инзаре. Адама хӀинца инзаре сема хила деза, цкъа а ца хилча кепара сема хила деза. Цкъа а ца хилча кепара бертахь хила деза. Барт боцчу меттехь и ма беркат хир дац. ХӀинца шу ершкахь хир ду, дехтахь, йо Шелахь хийла го-кх суна. Виъ ваша ву Ӏаш цхьана кертахь, вукху кертахь важа виъ ваша ву. ХӀара виъ ваша ду, барт боцуш бу, и ма беркат ду цуьнан. Болх беш бу, цхьатерра даже хӀорш гӀийла болх беш бу, церахь вукхаьрга хьаьжча, барт боцчаьрга хьаьжча. ХӀора цхьана цӀено до, ахча гул вукху вешина до. ТӀаккха машенаш иштта оьцу, муха ю шу? Цхьана зуда яьлла, вукхунна дуй, зуда яьлла, иштта дуй, бертахь бен. А барт боцчу меттехь дуй, и ма беркат ца хуьлу, къела мел бохкуш ву. Оццул къахьоьгуш а, хӀунда барт боцун дела. Вай махкахь дуй, вай барт ца хуьлий, а и барт ша-ша хуьлуш бац, и барт буй ша-ша хуьлуш бу бац. И барт балдаш дац, цӀий дуй, и Далла цегаш юккъехь. И мотт сацабан, цатам ца бан, оцу кепара чӀогӀа хила дезаш ду-кх тегга дуй, и цатам ца беш долу хӀума дуй, шен багара вон дош ала ца доуьйтуш долу хӀума дуй, и чӀогӀа хила дезаш. Кхечу дагара дуй, чов ца еш дагара. Хьайна ца безаш болу цатам нахана ма бехьа. Хьо тӀаккха бусулба ву. Хьайна ца безаш болу цатам бу, хьайна ца дезаш долу вон ма дехьа кхечу дагара. И ду-кх бусулба. Аса и цӀийш Далла сатохар бахьана дац, и сатоьхна-кх аса меттахь дуй, тӀом хила там бу, латар хила там бу, кхидерг хила там бу. Да, мича доцу хьалой, хӀа? А, эццахь сатохар дуй, хӀара дика ду хьо хьалокх. Муха ю шуна? Ма онда хӀума дуй, хӀа? Ма онда дика ду. Ма онда хӀума дуй. А, эццахь собар дар бахьана дуй, собар. Хьуна иштта хӀара совгӀат ду хьуна, Дала хьалокх. Ма доккха хӀума дуй. ХӀинца дӀахьажийша, и совгӀат дац, Дала деш ду. Ас ваьшшо къа а хьаьгна, аса къахьегна, къахьегча хила йиш яц, кхин ду Дала лууш ца хилча. ТӀаккха и дӀадуьйцуш хиъна муха дина дӀа, хастам берг, хьоминиг. Нахана дуй хьабаьлла тӀом, сагӀина дӀабовла дуьсуш ду-кх аса Деле, аьтту бехьа кхийтахь, и аьлла де, аса и ца аьллехь хир дац, хьо тӀе буьйцуш. Цундела хьекъина юкъа ша сатта-сатта, хӀаьта буьйцуш. Иштта ду. Сомар дина, дан езар вон. И шадолу дуьтуш дуй, и йицъеш, ша деш заполненный ма ду. Селханцо полностью раздавать еш. Болх ма бина. ХӀара Раиса, да, мугӀалахь дуй, хьо йовза а йовзина, тхуна дац хӀинца цхьа ши шо даьлча, хьо йовзур яц хьо беш. Ша кхечу тайпа, хьуьнчу кхаьчча хьан яц, хьара туьйчу хьал йовр ю, эм да, Делан кара дуй бохуш дуй.